Kha nihin zongah an i hnihnak Bawipa nih nunnak damnak kan pek kan zaangfah caah le a Thiang Thlarau nih an dawntu hna vialte teipiak in hika hmun a kan phakpi caah Bawipa min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk. Tunai thlacamtu ka fanu Iang Iang zong Laitlang lei in Bible cawng sangmi kan fanu hna Khrihfabu nih nan neih tik le bawmtu a herhnak paoh i backup nan neihmi ka hmuh tik zongah hin si kai lawm tuk. Zeitindah nan thlacamnak le si kan nu le hna thla nan rak camnak Bawipa nih a philh lo. Khrihfabu caah nan i pumpeknak vialte Bawipa nih a philh lo. Pathian rian hi cu minung nih kan ṭuan rua kan ti lio ah atu keimah ka tonmi zongah hin amah Bawipa tu nih a rak ṭuan lengmang cu van tuah taktak ai fiang chin lengmang. Porhlawt ding khi pakhat hmanh kan nei lo. Aw ziah hme Bawipa lawngte hme cawlcang ko hi ti khi a fiang chin lengmang tawn i cu hlei ah hi pastor te pahnih zong si ka nau len si tu bantukin kan nih Bible cawnnak nei lem lomi zong khi ka bia hna ngai ding te i in lung thinlung in kan on hlei ah anmah mipum hrimhrim zong an hong ṭhut ve le i lawm tuk i Thiang Thlarau in kan on tikah hin si keimah zong kai lawm tuk timi te ka van chim duh rih. Remote control khan ka pe te lai ma. Cun a karlak ah hei lawm hla tete zong kan sa pah lai i si rem ṭha ti ning khan Bawipa nih hong kan hruai ko seh. Biahalnak tiin kan van thok rih hmanh lai. Aw, vei ah si Laimi hi bia-el kan thiam lo. Bia-el khi a fak lei le thinhun ding i sik ah khin kan ruah lengmang. Democracy ram saupi ṭuanmi hi cu an issue te khan el a dih khin an kut an i tlai le lakphak tian ding ṭi kho. Kan nih Laimi cu kan van el paoh ah i ral ding phun khin kan um le a el lei kan thiam lo caah hin a el lei hi cu kan hrial hna lai. Cun keimah zong el hi ka huam lo, el caan kai manh hoi lo. Ka zumh ning te tu khan hi ka chim ka rel cuahmah ve ko i hika ka nau le ka fale cawng sangmi nih khaka zawnte Bible sullam na lak ning kha cu a si deuh rua lo hlah maw ti nak um le lungthiang ten ka chim lo kai open peng hi hang hmanh nih Bible kan thei thlu hlei lo. Cu ca cawng cuahmah kan si ca khan si i el lei thangchiat le bet comment lei si lo khan i dawtnak te he kan i bawm hna lai timi te ka van chim duh. Cun zei ruangah dah kan phone hi kan dawt bik hnga timi hi nan ruat bal maw? Phone hi kan dawt tuk hi kha ka fapa van i zuam zei ruang thla phone kan dawt bik na ruah ning te chim tuah. Umhar phentu na umhar phenh bak ko te. Na nupi nakin man phenh deuh. Kha vice chairman te zei ruang thla phone kan dawt bik? Kan herhmi a um te. Zeitin a biapi tuk ah kan thinlung ah kan chiah te. Ṭha tuk nan van chimmi hmaan dih ko. Le keimah nih phone zei ruang thla kan dawt bik ti ka hmuh ve mi te ka chim ve la le zei ruang dah kan dawt bik kan ti ahcun kan nawl a ngai tuk. YouTube ngaih ka duh kan ti le e a ti. Hmanthlak ṭhalo zoh kan duh zongah a um vial. Kan nawl a ngaih tuk caah kan i ṭhen siang lo. Bawipa nih a fa na si hnuah ka nawl ngai seh ti han duh tuk ve. A nawl na ngaih ning rup paoh in Bawipa ai lawm. Thinhun si ti loin a nawl na ngaih le ai lawm, a nawl na ngaih lo le a ngaih a chia. Bawipa a ngaihchiat le a lunglawmh ahcun amah nih a tuah dingmi um ve ko. Cucu nihin ah kan cawn dingmi si cang lai. A ṭha tuk, ṭha tuk. Kha sia pakhat biahalnak ka chim rih lai. Pianthar hlan kan sining le pianthar hnu kan sining ah hin ai dang hmasa cemmi le a biapi cem zong a simi te pakhat a um. Ai dangmi cu phun tampi um lai nain maw? Cucu zeidah si lai tiah nan ruah? Kha fapak van hal ko la na ruah ning chim ko ti kan i hal pah khin a nuam maw? Zeitin a nunzia ai dawh deuh te. Ai dawh colh ma? Dawh colh thluahmah ko te ṭha tuk. Kha fanu te ai dangmi lakah a biapi cem le ṭha cemmi te pakhat kan hal hna. Kha ka nih fapa nih kut thlir hnangam oh hnangamnak kan nei. Okay, ṭha tuk. Ha ka lei kam kha te van ka let ve hnik ko. Pianthar hlan pianthar hnu ai dang colh bak i a biapi cemmi zei a thleidan thiamnak. Kha si le keimah nih ka chim ve lai mu. Kan pianthar hlan ah kan pa ahodah a si? Satan. Na pianthar bak ah na pa hodah a si? Pathian. Hell ram le vanram tluk in ai thlau kha kha. Kan nunzia lang rem a lang lem rih la lo. Hnangamnak zong si kan neih ni ngai lo cio la lo le maw? Si hnangam tuk zong kan si rih lo men lai. Asinain hringtu ai dang i Pathian i kan hrin a ti tikah Pathian fa kan si. Pathian fa kan si tikah rocotu he khin ai pehtlai dih. A neihchiah vialte, a ṭhawnnak vialte hman khawhnak nawl tiang khin a kan pek. Cucaah tu keimah ka tonmi chungin ka hrin ṭhan cang caah sual tu a poi lo ti hi chim le caṭial kan hmuh pah caah ihi ai palh bakmi caṭial le biachim chimphung zong a si lomi ah kei cu ka ruah. Cucaah ka hrin ṭhan cang ko hme cu zudin tham poi ṭung lo ti bantuk khi hrin ṭhan timi biafang kan hman ruangah le ka pianthar cang caah ti kan hman tam tuk ruangah daithlannak ah kan luhpi rua tiah ka ruah i cucaah tu thawk cun ka piangthar cang ka hrin ṭhan cang ti chim ti loin Pathian fa dawt ka si cang caah zudin dingah kai tlak ti lo ee. Pathian fa dawt tukmi ka si cang caah nuva ai ṭhen ding ka si ti lo ee. A fa dawtnak lei kap tu hin hmak van lau si lo a ṭha tuk la ti hi ka thinlung a um caah hi hnu ahcun nizan kan cawnmi khamhnak nak co theihnak fiannak na cohlan ko ahcun Pathian leikap nih ka fa kan hrin a ti. Hringtu leikap nih a hrin ko. Kan hrinmi leikap nih kan tuahmi um lo. Hi na nu pum chung na chuah lio zongah na nu na bawm lo. Na nu nih amah te nan hrin ko caah na chuak. Hrinnak ah hi nu a ngan a fak, thisen zong a chuak, ti zong a luang. Bawipa Jesuh na kan hrinnak ah vailam cungah nganfahnak fak bik a tuar. Zinglei pakuan zanlei pathum tiang suimilam paruk chung kha hlan i an tuk an hremnak vialte a nganfahnak lawng te si. Cu a donghnak bik hi aa lim cang a ti i a thih i thawhṭhannak in a tei tikah keimah ca a si a ti khomi vialte Bawipa nih ka fa ti a kan ti. Thiang Thlarau a kan pek colh i cu Thiang Thlarau nih cun Bawipa kha kan auh tikah Pathian a ti ti lo, Bawipa ti zong a ti ti lo, ka pa tiah kawh cang ee. Thla nan cam tikah ka pa ko ko u. I phuhrung lo te khin ko u. Hringtu biological father a kan hringtu taktak cu kan rawl ei pah zongah ka pa lunch mani fanghra ka herh khah kan ti le ka pa tu kha a buai he fanghra kawl. Cuti bantuk cun pa le fa pehtlaihnak in i pehtlai hna usih law Jesuh he kan i pehtlaih tik tu ah hin Jesuh hi nupi ṭhi tlangval nang le kei hi a ngaknu a monu ding zumh awk tlak tein Jesuh i pehtlai usih. Pa Pathian kha pa le fa pehtlaih in pehtlai tuah si law kan nun zong hi amah te khin Thiang Thlarau bawmhnak in Cathiang kan relnak thawngṭha biatak kan ngaih lengmang mi nih hin nun thiannak lei ah amah lo chin lengmang in lam a kan hruai ko timi te kha hi biahalnak i ka van chim ta duhmi cu si kha sia ka chim tung tikah hin ka chimmi kha nan tlai kho lo men la kha hi ka lei pawl ka fale kan hal hna lai. Pianthar hlan le pianthar hnu ai dang cemmi a biapi cem zeidah si? Zei a? Ha, ka fale kha. Pianthar hlan pianthar hnu i ai dang cemmi zeidah si? A biapi cemmi tlang thumnak le tlang linak pawl van i bawm hnik u. Thei lo. Pathian bia lamhril a tlami thlaici cu Satan nih a char. Keimah chim zia ka thiam lo zong si men la mu. A dangdang kan milh tlorh tuknak ah khin kan chim duhmi a ngaitu ca tlau sual tawn. Cucaah kha ka chim rih la mu hi zawn te cu biapi tuk ai. Pianthar hlan ah cun aho fa dah kan si? Satan fa. Satan nih cun fir duh, thah duh, hrawh duh ah an hruai. Cun kan pianthar hnu ah aho fa dah kan si? A nungmi Pathian fa kan si. Cute cu hell tlak le van kai tluk in khe ai thlau tuk. Vulei chawva na cawk khawh lomi zong a si. Cucaah thla nan cam tikah thlacam lawng si la lo maw? Motor na mawngh lai ah na mit nai au buin ka pa motor ka mawng cang lai hi. Thiang Thlarau hi rak ka ṭhutpi mawngpi ve ti kha nan ka zong in sawm lengmang u ti kha ka van chim duhmi si. Pianthar hlan pianthar hnu a biapi cem ai dangmi zeidah si nute? Ha? Kan pa zeitin thla um? Kan pa zawm a thi ma zei? Tling tem van chim kan pa na ti le kan pa cu kan pasal khi kan pa kan ti cu nang pasal na nei rih lo maw? Zeidah ai dang cemmi? Lai holh an i harh deuh zong si lai ah kha van bawm u. Pianthar hlan le pianthar hnu a biapi cem ai dangmi zeidah si? Aho fa an dah aho fa nan i thlen? Satan fa in Pathian fa kut beng usih kha. Ṭha tuk. Simno tete zong Pathian bia nan ngaihmi cungah kai lawm tuk. Mino ka bia rak ngaimi lak i tehte khan ding tawite ka van chim ta la maw? Kentucky ah khin kha khan kan sawm a ka sawm hmasa cem sila dah ka tia ka chung nan ka zulh tung kha te. Reverend Hrangkap te bu ah khin tlangval no te pakhat cu a sam hi phun dang te tial ṭo ṭang te khin tawhrolh zong thlai nawn te khin Ngai ve le a ken te a ken thu ve cu. A ngai tak ngai tak lo hme ti kha ruah awk hmanh ka thei lo. Ai biatak lai hmanh khi keimah len ka zum lo. Caan a van i mer le kan hnu ah khan Indian ah kan inn ah kan leng i ka pa Sailo pa kha lio crusade na tuahnak i ai thlengmi ka si. Sailo kan khua i Bible siangkai pa ah hi pehzulh nun Bible cawnpiak in kan nun a ṭhanter i tu cu Bible sianginn master ka kai cuahmah cang e ti le a min ah Nawlte Zanawl Mang timi khi si theimi nan um la. Zei nih dah ti khan a tuah? Pathian biatak nih Thiang Thlarau hmangin an nun a thlen tikah misual bu hmanh a lut sual lam a ti a pa le zong an thinphang cu a pa hrim nih lawmhnak tam tuk a ka chimh. Hi tluk i thlarau lei thlen khawh cu kan i lawm tuk ee tiah ka ti. Kha cucaah Pathian bia lungtak deuh in ngai ko ti kha ka duh. Pahnihnak, misual bu ah ai tel cangmi kan fanu nungak tling deuh rih lo kum 14 hrawng si lai. An min lan khua cu kan chim lai lo maw? Inn ah um duh ti lo i a zaam cangmi khi si. Palik hna nih an kawl, an hawl le donghnak ah a hawinu inn ah khua pakhat ah a va um chung. Cu lio ah a hawinu kha Pathian duhmi si kaw hi ka pa Sailo pa mino khem ah kan sawm ramtang kan riak la le ra ve ti le a huam le huam lo cu ka thei lo nain a ratter ve. Pathian bia van ngai ve le aw a nun Satan fa in Pathian fa zumtu ai thleng ciammam le cucu biakinn ah hin tehte khang la ti ṭah hin ṭap peng le hawinu tein an kup lan pahnih tein hi kanmah zong kan mitthli in kan tlakter phah. Atu cu cu nu tein cu ka hal i kha nute misual nan um lio ah hin zei bantuk hme nan tuah ka ti le sualnak timi hi kan tuah lomi pakhat hmanh a tang ti lo a ti. Kum 14 a va mak ve aw. A chimmi cu ka hawi le ka seherh tuk hna ee. A hawi le cu le biakinn ah bian ngai ve hoi ṭung lo cu. Cu ca dawh zan ti kha bia ngai ding ah an duh zong duh lo zong ah hruai hna u. Dawtnak lakah ngan bik si ka ti lengmang mi te kha si cu. Cu kan tu cu pasal ṭha tuk mi te cu ka fanu te zong cu nei cang i si lawmhnak tampi ka nei ve. Kha vialte a tuahtu kha mi nun thlengtu cawnpiaktu speaker hi kan si lo. Kannih cu Pathian fialmi a um ciami Bible bia kan chim. Cu tikah a ngaitu nih lungtak tein na ngaih ve tikah biatak bak a lut, lungtak in na ngaih, thlaici na thinlung ah tla, Thiang Thlarau nih pehzulh nun a nei i a van pehzulh tikah mi nun a thlengtu cu amah Bawipa ṭhiamṭhiam a si timi te kha ka van chim ta duh rihmi si. Kha zeipaoh si ah cawnnak ah kal ko rih sih. Nihin cu na tuhmi thlaici a keu hrimhrim lai dah kaw timi si zahan zong ah si ka dawt nih tlawmpal a van chimmi te kha si. Thank you. Ṭha tuk. Hlasak te ding zong ka thim pah mi um kan sa te hna lai maw? Tu si cawnnak ah tlawmpal kan van lut ta ko lai. Kha Marka ngan pali a hme 26 i ka ṭial ciami ning te khin kan dihlak zoh bun rel ta ko si aw. Thangpin kan rel la kha. Pathian um reu nan i rual lo. Ralpel hlarep nan lo. Kha one two three. Amen. Bawipa nih bia thluachuah an pek piak ko seh. Kha mipa pakhat cu lo ah thlaici a tu a vorh. A tu a vorh dih in zan ah inn ah a ṭin i a it i rawl a ei, a tho i rian dang a ṭuan. Cu chung vialte a tuhmi a vorhmi thlaici cu anmah tein an rak keu e. A vorhtu pa nih zeitindah a keuh i a ṭhan i thei a tlai timi khi a ruah awk hmanh a hngal lo. Jesuh bia. Hi thlaici vorhtu kong Pathian biatak Thiang Thlarau nih fiannak a ka pek hnu hin keimah zong ka nun he kai ralring tuk. Ka nun he a hlan i fih ka rak nun ning zong kai hmu thluahmah le tu zong ah na pianthar ka bak an te na nun duh nung hlei rih la lo cu kha kha nan tha chia hlah maw. Thlarau in kan cawm lengmang lai i khi ṭhannak ah kal kho ding kan si cang tinak ai thok ka ceu khi si. Hi ka zongah hi thlaici nih a vorh i a vorhmi a keu hrimhrim e, a va ṭha ve. Ha ka fanu, apple ci vorh law serthlum a tlai ko la lo ma? Zeidah tlai lai? Zei ruangah? Apple ci si caah. Kha nute nang tarmit kha nan min ka thei deuh lo, ka ngai thiam maw? Hi dum ah grape na tuh ahcun orange a tlai la maw? Ha van bawm nute nang. Hi grapes kan tuh i zeidah tlai lai? Grapes zei ruangah? A ci a si caah. Ṭha tuk ee. Kha van ngai hi ka chim colh, nan lungpiang colh la. Kan kai kan chimmi vialte, kan hnai kan ngeihmi vialte, kan thinlung i caan kan pekmi vialte hi thlaici kan rak vorh, kan rak tuhmi a si. Na tuhmi thlaici a keu hrimhrim e tiah Jesuh na kan chimh. Kha nu le pa hna, nihin i nan chungkhar nan sining hi a hlan i thlaici na rak tuhmi na tuh hmanh nai thei theng la lo. A keu cuahmah mi le a thei a tlai cuahmah mi an si. Ngai u, thlaici ṭha na tuh le thei ṭha tlai la, thlaici chia na tuh le thei chia tlai la, ai thleng kho lo. Kan nih Laimi cu thlaici chia lawng te kan tuh le kan zai peng. Kan fale ṭha hna seh ti kan bawh cu a ngah lo. Tuhmi thlaici a keu hrimhrim ee. Nan pawngmi cio kha atu na sining he hlan lio na thlaici tuhmi dawh si aw van i teo. Van peh rih u, va cei ko van ti. Na muipi he thlaici chia tuh ti hlah usih ti kan duh tuk ruangah kha kan chimter hna. America kan phan te la le kan fa lan tha la caan thiam la le kan ti le kei cu hoi lo par movie ka rak hmuh diam cang cu. An tuh mi ning ten zun ko lai ca America kan phak ruangah kan fale caan thiam in an tha hlei la lo. Pathian biatak buh ci a tuhmi nih thei ṭhan tlai te lai i he vulei lei nomhneihnak sawsawh i caan a liamter lengmang mi nih fanu le fapa thongtlak he dizu ai mi sianginn kai huam ti lo lakfapawi nupi fir misual bu hna luh hna hi cu ka rak ruah ngam bal lomi kan hmuh hnu ah hi kan ton lawng ah hin ka lung a piang ve. Hi tiang tiang um lai hi kei cu ka ruat bal lo. An ziai rawk te la ti tu hi cu ka rak hmuh khawh. Cucaah he kan tuhmi bak kan zun ee. Cu hlan na tuhmi hei tam cang ning maw, tam cang ning, tam cang ning. Beidongh bia na chim lengmang le beidongh thlaici na tuh le Na nunnak ah damlonak le nun khuatawinak thei a tlai cuahmah. Cucaah hika Pathian bia bia simi te hi philh lo ding si lai i kha ka zul ta rih u. Minung nih a tuhmi thlaici a keu lai i thei a tlai lai i a zun hrimhrim lai. Mak tuk ee. Cucaah cun dawh Pathian biangaih ah ra u. Thlaici kan tuhmi cu kha ka kaan ka chimmi thlaici kei nih ka vorh. Nang nih na rak ngeih le na thinlung vulei ah a tla. Na thinlung vulei khan a keu te ding khi si ai. Cucaah cun thlaici ṭha vorhnak hmun ah an kal lengmang u. Ci ṭha tampi nan vulei kha va dawn u law lungthin takte zong bia hi va ngai tuah u law zeitik caan ah khin dek amah tein a keuhtertu kha cu a dangpi si cang. Amah Pathian rian Thiang Thlarau rian zong ah hi cia ko seh. Tuhmi hi lut phot seh ti hi a biapi tuk. Kha neksak an kal lai. Ha Pathian bia si caah buhci thlaici ṭha a vorhtu cu Bawipa Jesuh a si. Hi Pathian biatak in khamhnak thawngṭha in a kan vorh. Cu lio ah Satan nih hin Pathian mui a lomi minung Pathian khal a do kho ti lo. A doh khawh ti lo tikah Pathian lungfahter ai zuam. Pathian lungfahter cu a sermi minung sualnak an kalmi Pathian lungfah he he tiah rian a ṭuan. Zeitluk in dah huam kan ti ahcun kannih a caancaan ah evangelist le hi pastor te hna lakah hin bu tam deuh sin i chim lawng i lunghmuih hi um sual kho. Satan cu member tlawm cem member pahnih sinak Eden dum ah dawh lahkhah pe lo laksawng zong an pe bak lo lafkip pe lo bakin amah te nai thawh cu ka va hrawh hna la. Cu tluk i a ṭang tukmi pa na pawng tein um peng cah hin e Pathian bia lei kap i na daithlan sual ahcun an thluk lengmang ko lai, an hrilh lengmang ko lai. Cucaah hi Pathian bia kan cawnmi kan rel rih lai. Matthai 33 24 thangpin van rel u. Amen. Bawipa na bia thluachuah pe seh. Lai Bible ah tikhin a leh. A tangah Sia Judah tan nih Kawl holh a lehmi te khi Lai holh ai tel lomi te a sen te ka tuahmi khi Kawl holh ai chap. Kawl holh thiammi paoh nih rel rih tuah sih. Kong. Amen. Bawipa nih bia thluachuah pe ko seh. Khi ka a chimmi cu ral Satan a ra ve i a ṭhami thlaici he ai lo tuk hringhran mi le khana ṭu daw ṭawm usih behci a vorh i lo diam na kal e. Ai lawh tuk ning hi hi vaya a ci zong ai lo, a kung zong ai lo, a hnah a theitlai tiang hmanh ai lo ngai e. Zeitik ah thlai dan, ei tikah ai dang. Ei tikah belhci cu chungtliknak, pawfahnak, zawtnak, damlonak, Buhci a simi Pathian biatak tu cu lunglawmhnak, damnak, teinak, ṭhawnnak kan ei hnu lawng ai dang, ai lo tuk. Khi ai lo tukmi te khi atu nan chungkhar cio zongah nan ton la tiah ka ruah. Kha pakhat te ka chim la le cu hnu ah cun kanmah chung kong te te khan ah kan lam mu. Hi kan hi ngakchia tuk ka hmu lem hna lo i hi ngakchia kum nga tang zei ruang ah dah tarmit an i bunh? A nu nih a dawt tuk caah game a ṭah lonak dingah a lenhter peng le a zoh le a mit ai rawk i tarmit bunh a hau. A mit a hrawktu hodah si? A nu. Zei ruangah dah a hrawh? Ṭap hlah seh ti a duh tuk le a dawt tuk le buhci hai lo tukmi belhci a vorh e. Thleidan har khawh ning mu. Kha hihi si kanmah chung zongah kan rak tong bal ve le si ka dawt nih hin si sailo he bia ni ruahnak kong amah bak kan chimter hlah maw kha maih rak i tlaih tuah. Sailo Mizoram ah kan fale khan chuak i sianginn a kai sianginn a kai lio i a tonmi te van chim tuah sela hi a nu nih a dawt tuk caah thlaici a vorh. Kei nih ka dawt tuk ve caah thlaici ka vorh ve. Kan thlaici ai lo ko nain ai dang. Kha man chim ko. Ka pemh hlan si. Se sailo khi a ngakchiat lio ah a hme ṭhia te khin um le mah cu Aizawl kan um lio si kan chiahnak sianginn khi Holy Cross si mi zei kan ti la khi phaisa pek khi si tikah khin mi vei deuh kainak te khin kan hei chiah khawh ve Pathian thawngin an fale pawl kha an lian ngai cun minek zong khi Burma mi ti ah khin minek kha an rak hmang pah ve mi cun anih kha a hme fawn le an rak vuak lengmang i a hong lawi le caan ah a hmur bo nawn bo a caan ah hi a thi chuak a hmur thi chuak hei ti bantuk a phing hei ti bantuk ni chiar kal ah khan an rak vuak ka thin hang tuk le ka va kal le ka va kal la le ka va vuak ve hna ti ka ruat le te ka ti va kal i va vuak khawh si fawn ṭung lo hi ngakchia vuak dan kan chimh la ka ti vuak dan kan chimh la le Vai ah na tin bak he saupin kan zual lai. Vai tin tin riamnak he tin riamnak he a zum cin kan riam la le cun na kheuh hna la ka ti cu na kheuh hna la cu cun vai khai na tei hna lo si le a seh zong na seh hna la ka tei hna lo cu te cu zong ka ti kho hna lo cu te ti le ti na ti khawh hna lo ahcun pa cu an kar kalak chuih ah fak tuk an ti an kar kalak bak an ti bak in na chuih hna la ka ti ka cawnpiak le ma ka cawnpiak lio ahcun pa nih rak kan ngaih le le ka fapa hi thongtlak ding pei na cawnpiak ko cu si ka kha kut beng si kan rak tong cio ko nang zong na tong ve ko lai nan tuchun kan cawnmi nih hin Bawipa ṭhawnnak in si thlaici vorh i ralrinnak ca dingah cang cang seh ti ka duh. Vuak a cawnpiak lio ah kei ka hung lawi i ihnak khaan ah bia na ruah cuahmah. A fapa te nih cun si kum li le cheu ngeih ciahmah ve ko. Ee, A nu nih a dawt tuk caah ai lo tuk hringhranmi belci a vorh i a zan ah buhcin thah a hau. A zan ah chungkhar pumh thlacamnak kan tuah i ka van hal i sianginn ah an in vuak na ṭap ti aw an min na thei hna man vuatu thei ko. Kha an vuatu vialte kha na ngaihthiam hna lai i Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna lai, thla kan campiak hna lai. Sailo cu ngakchia lung te cun a nu chim ning lai dang, a pa chim ning lai dang a ka zoh cu. Kha cu tikah a lung a piang lo. Lungpiang lak i buhci vorh chaphau hi aw hi. Atu Laimi nu le pa tampi hi nan fale hi na sual tuk kan vuak la ti tiang lawng in nan chiah le buhci nan vorh piak ti hna lo. Kha tu ka van chim lai. Cuti a lung a pian lo lio ahcun nangmah bantuk Ngakchia pa te hi Baibal ca chung a rak um ve i a min ah Joseph ti an kawh. A u le nih hin an vuak tawn, an ṭahter tawn, an ti hram lengmang, an hnah a chuak. Thah hmanh an duh. Lo i tu an conghnak hi a va kal lio le bang cu that ding bak in tikhur an thlak. A upa Judah nih a thah ngaingai cu ṭha lo. A zuar in zuar a si ti le ramdang an zuar. Va lo ral seh, a kong thei ti hlah usih an ti le a u le nih an zuar ee. Cu lio ah Joseph ngakchia pa te nih a u le kha a ngaihthiam peng hna le bia ṭhalo zong a chim lo, lehrulh duhnak zong a nei lo. Egypt ram i Genesis 45 an i ton ṭhan lio ah a ngaihthiam tukmi hna bia lang ko kha ka u le nanmah nan ka zuarmi si lo, hnangam tein um u. Pathian nih pei a ka kalter i rawl mangṭam tlun tik i rawl petu dingah Pathian fialmi tu ka rak si ee. Kha cucu ka van chim la tuanbia tawite a u le mivuak hmang le mi hnahchuah hmang cu an thih tiangin sifak lothlo ah an i cang le Pathian duhning te nawl a ngaimi le mi a ngaithiamtu le ai vua lomi te le hnahchuah ziar ngeih nei lomi cu Bawipa Pathian nih Egypt ram holh zong thiam lonak an ram zong si lomi ah vuanci choh bawi cem ah reng a kaiter. Pate nang cu Joseph bantuk na si te lai ee. Ka chim cuahmah lio an mit aa vai dang. Ngakchia tete khi mu an i lawmhmi kha a lang tuk khi aw. An hna ngam sut ko. Zan a it le a nu thlaici vorh tiang khan it selaw a mang chia la. A mang ah a nak lian pipin an vuak la le a ṭap la a lau la. Keimah nih ka van thah piak manh caah caan it le a mang zong a ṭha i hmu zong thaw hi a nau le hna khi chimh hna kei cu ka pa nih Joseph bantuk na si la ka ti kha a far le hna ti cang hna cu thlaici a thinlung ah a keu hi a tla cang. Hmaizarh ah Lai ngakchia pawl nih vuak an hong sawm le Mizo ngakchia le Lai ngakchia kan i vual ah sailo i tel ve an thil le ai kei cu kai tel la lo. Na ralchia tuk ka ralchia lo. Na ṭih hna ka ṭih hna lo. Ziah kai tel la lo na ti ne. Vuak i kai tel ve cun Joseph bantuk ka si kho ti lai lo ee. Ka pa nih Joseph bantuk na si la ka ti cang cu. Ngakchia tete thinlung ah hin a keu ve ko dah aw. Kha hi Pathian a kan zaangfah Israel ram Europe kan tlawn pah i Pacific rili cung vanlawng lianpi kan zuan lio ah ka hal cu ka dawt hi ka dawt kutte kan i sih le te sailo sin i thlaici na tuhmi ning te khan hei ṭhang in hei dong thai seh law sailo hi thong tla cang hnga ti mi a vuak hna hnga le amah zong an vuak ve hnga mu. Mirang ram le bang ah vuak um ṭung le meithal i cawk si cu aw meithal hna i neih hnga le kan chungkhar hell ram bantuk hngilh kho lo kan hei um te lai dingmi thlaici na rak vorh sualmi te kha ti ka ti le ye Bawipa nih ka ngaithiam ko seh. Hi hnu hrimhrim cu kan nu ten kan hmurka hi thlaici vorh a si kan fiang cang le negative bia hi mi lungrawknak bia chim ti lo ding hin kan hmurka kan veng hram seh kan ti le thla hna kan cam ti cu a mak tuk a mak tuk. Cucaah um sawhsawh i nan tuahmi nan zohmi nan chimmi nan ngeihmi vialte thlaici vorh le na thinlung i thlaici rak donh a si timi te ka chim duh. Ka fale hna, tulio minthang Korea minthang pawl ma Japan ma nan zoh lam hmanthlak hna nan i tar le nan theih lo kar te khin an nawl nan cawn ziar mi te um la. An thil hruk hei ti, an lamkal, an kut tuah ning thulh thal tiang khin mu kha thlaici zohnak in na thinlung ah na vorh le na taksa a keu ee. Cucaah zun dingah na duh taktak mi theitlai tu hi vorh i tim si ti kha ka van chim duh. Jeremiah ngan 23 teo. A hme 29. Ka bia cu mei bantuk kangh hmang a si lo mei? Lungpi a khuai khotu sobul bantuk a si lo mei? Bawipa na bia thluachuah pe seh. A chim duhmi ka bia timi cu Pathian bia. The words of God, Pathian biatak cu nizan in tu tiang biatak kan aupi cuahmah ko hihi. Pathian biatak cu a ṭhawng tuk i mei bantukin mi a kangh khotu si. Zeitindah kangh la a kangh ah thi la lo maw? Kha lei kap kha si lo. Thinlung chiava zu duhnak, sual tuah duhnak vialte kha a kangh a kangh le Pathian nawlngaihnak tu a corhter. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. A va ṭha ve o. Bible bia i biahalnak a donghtermi paoh cu a si lo mei a si bak tinak khi si. Pathian bia na ngaih lengmang ahcun na chung a hnawmtam a kangh khawh bak. Lungpi bantukin thinlung a hak tukmi a cheu a khuai kho to Pathian bia si ee. Hebru 4:12 zongah Pathian bia cu kap hnih har vainam a sinak kong hi a ṭhawng tukmi hlang lakin a cheu khawh ee timi zong Pathian bia si. Tu Laitlang evangelist kum le khuan ka nau le deuh ngawt an si hna. Ka u le zong an um nain maw ka u ka nau le tu thawngṭha kan chimtu pawl anmah nih an kaan te ten khan zu tama phe tama vuak vuak tama nuva zong khua rak tek langmai ṭhen dedeng mi Pathian biatak chimnak ah an thinlung vawlei an va donh sual le aw Pathian a hruai hna zong sila cu kha hnawmtam vialte a kangh a kangh ciammam le tu ah thawngṭha biatak aupitu le anmah phuahmi hla hna a nung cem hna ai cang cu Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Pathian biatak hi ronh lengmang ko hi ti lengmang ko u. A biapi tuk la hi. Khi ka lungpi i khi zoh u hmanthlak ka tar khi thlai thingkung a ci te kha hme te la cucu biatak chim duhmi thlaici hme te lung cung a tla i thli nih ma hranh maw vate nih ma a ek in ek maw a tla mir a cung le a keu tla ṭhan keu ṭhan tla ṭhan keu ṭhan le thingkung za tawk si tikah lungpi a cheu khawh ee. Nizan ah khamhnak thawngṭha thlaici hmete na cohlanmi nih hin kan cohlan hnu paoh cu a ṭhang cu a ṭhang ṭhang lal na thinlung chiava tei ding a tam tuk. Damh khawh ti lo a zawmi thinlung chia neimi kan si. Kha vialte a cheute tu ding khi kan nei cang i mah belte kha thlaici te kha ti na toih la non na toih la cathiang na rel la thla na cam la a herh ah rawl ulhnak zong in thlarau lei nun ṭhannak na kawl ve te lai i ti kha kan van chim duh ta i kha kan van lan lai. Khi ka zawn ah khin Matthai 7:24 ah ka zul u. Mifim mi nih lungpi cungah inn an sak. Thli a hrang tilet a tho. Lungcung sakmi si caah a rawk kho lo. Mihrut mi nih thetse cungah inn an sak. Thli a hrang tilet a tho. Thetse cung sakmi si caah rawk cikcek in a tlu. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. A fianternak zawn ah Jesuh lila nih chimmi cu lungcung innsa cu Pathian biatak a ngeihmi a nunpi taktakmi hi an si i thetse cung innsa cu vancung pennak thawngṭha thei ve ko nain nunpi taktak lomi pawl hi an si ee. Khi ka inn pahnih khi zoh u nungak he zong ka tahchunh khi ai lo bak a hmet ngan a si thu ai lo inn zeidah ka cawk deuh la tiah thim har tuk a zeithlai dang a foundation these cung lung cung ai dang nunpi nunpi lo ah ai dang tuk hitian dir ve ve ko tukforhnak um hlan thli hran hlan ahcun a ṭha mian lo. thlichia tilet tukforhnak rat tikah Pathian biatak an nunpi lomi cu an tlu ee. Nungak pahnih hoi nungak pahnih ka nu le pahnih van ka bawm hni ko. Kha nan pahnih in ra tau kan hi. Mitku mi hna ṭhanghnak zong si cu practically van tuah le vei ah hin maw kei hi ka cawnpiak ning hi ka hman tawn ve le ha nang ka leh dir kha ka fanu le pahnih hi pakhat lungcung innsa pakhat these cung innsan kan piah la maw an mui zoh ah an i dawh veve. An pumrua ṭha veve, caan thiam veve, an piangthar veve tiah hei ti ko sih. I tlangval nih aho deuh hi dah nupi ca ṭha hnga tiah thim awk a har tuk a leng zohnak cun amah belte chunglei ah lungcung innsal these cung innsa timi cu vawlei tang foundation ai dang kan thinlung chung lei foundation ah ai dang diam ai kha. Cu tikah hi ka fanu le pahnih ah hin tihin nan vei la maw kha nang hi these cung innsa nai cang ta lai maw si kan kan canter nang kha lungcung innsa na si lai maw kha these cung innsa kha mihrut maw si mifim? A hrut deuhmi tinak maw si nang cu na fim ko nan kan canter chung hi waste and fool a ti ko khi te kha a foundation a feh lo caah na ke ka khat ten dir tuah only one foot kha a cunglei ṭha dih a hram a fek lo ee kha hika lei ke hi cawi tuah cung deuh ah cawi cung deuh up oh ti khan kha khi na hawi le khi zoh hna khi na cawnpiak hna kha kha nang cu lungcung insan a si la maw fek ten dir ko ke hnih te khan an dir ko lio ah cun an i thei lo. Tukforhnak a rat tikah thlichia tilet a hran tikah ti cu kha na ke kha cawi rih ke khat zong a fek tuk e ka fanu kha thlichia tilet hrang la maw kha ready dir ko te oh tha tuk hika ka zoh khin hoi la khi hi mang ka zoh hlah kha oh kha na ke kha ziat na ṭhumh ṭhan ra rih ka han hi ha ready rawk cikcek na tlu e kha fek ten dir thlichia hrang la hi kha one two three eh na lu zong kha ngawiter hlah one two three tha tuk one two three oh one two three oh kha fek tuk he tlu kha la one two three one two three tlu kho lo e ka fianter la maw tu lio ah mino nungak tlangval Khrihfabu khuaya group zongah nan i tel. Asinain nan chunglei ah khin buhci belhci ai lo tukmi um kho i cu lio ah wedding party after party ah nan kal. Cu lio ah cun Pathian dawtnak thei huaha lomi nan u le nih beer din tham cu poi lo. Hi dim laih kan tuah la kan lam hna la a e dawh si ko cu hi van ding ve an ti tikah lungcung innsa nih cun no ka pa nih a duh lo. These cung innsa nih cun e ka nu le ka pa nih an thei lem lo min an ka hmu lem lo khoi tlawmte cu ding ko ning hme din deuh deuh rit deuh deuh luak he i chia um kho. Phundang in tlangval an nei kho. Tlangval an neih tikah i khualtlawn pah le vei ah ihṭinak caan rem a um kho. Cu tikah Pathian biatak lungcung in sami nih cun ṭhitumh hlan ihṭi ka pa nih duh lo. Kei cu ka pa nawl ka ngai. Cucaah rak kan hal hi kan duh ve ko ka va caah kan i ṭhi um hmasa lai ee. Khati chim khomi kha tlangval zong nih an in upat chin lengmang hna. Fawite i an sawmmi pa sin in na ih ahcun kha nau pawi a ra lai, thinphan a ra, cacawn khawh ti lo, na ka ṭhit a hau, kan ṭhi la lo, ka fa si ka zum lo, ihpi na fawi tuk, DNA ṭhet lo cun ka fa si ka zum lo hi a fak chin lengmang. Donghnak ah naute thah a hau ee. Naute thah hi aw a nu reih pei si cu ti America cozah nih a pom te deng. Ka chim ve la a nu cu a ningzah phen le cawm a huam lo ruangah a reih ti kha a hmaanmi lo nain naute nih khan reih a nei ve cu thlarau a nei cang cu hi ai sem cang. A nu hmai hmuh a duh tuk ve, a nu hnuk din a duh tuk ve, a nu reih nakin naute reih kha biapi deuh. Bible duh ning zong a si. Cucaah atu ah hi mifim le mihru te kan tahchunhmi te zong hi thlichia tilet timi cu tukforhnak a tlun tik khi dawh si cu. A tlun lo tham ahcun hi kan ṭha viar a lo. Ha ka fanu le pahnih kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe hna seh, kut beng piak hna seh. Oh kha. Kha thlaici ai khat bakmi minung lei kap ah na thinlung phunli a chimmi um ve hoi ai. Tutan zongah ka thlaici ka thawngṭha chimmi ai khat bak. A cheu nih lunglawm tein na cohlan le na nun zong nai hmu hnangamnak zong na nei cuahmah la. Cheu nih cun zei hme chim hnga theih huaha lo zong um tung ve. A chimmi ai khat, thlaici ai khat, a tlaknak phunli. Cucu hi thlaici tlaknak phun khat cu lamhril a tlami thlaici ti a ti. Ai pum ve sawsawh, bia a ngai ve nain a thinlung ah phan lon a ping ah a tla. Vate Satan nih a charpiak. A tlai ding pakhat hmanh um lo. Cucaah cun hi hnu crusade nan i pumh tik zong ah hin i biatak u. I biatak u law hmaitlang ṭhut hna hi i cuh u. Hnulei khin cun midang zong khin hna an hnok pah. Zun chuah e vei a ti bantuk khi phone hna van bih dak hna ol tuk cu. Biatak cawnpiak lio le bang cu phone hi off viar ko u. Kei zong cu cu ka off viar ko hi. Pathian biatak tam khawh chung tam rawn ning ti hi ka duh tuk caah a si i hi zei thei tlai ding hmanh pakhat hmanh um lo ee. Kha ka lan ko lai cu tawi tein. Pahnihnak cu lungtamnak ah tlami thlaici veikhat lungthawh an lung van tho ngai mi lo ko nain a hram a thuk lo. Kan pianthar hnu bakah hram thuk dingin Pathian bia in kha i chiah peng kan hau hi. A zeidang vulei lei nuamhnak nak thlarau le biatak i kan i chiah tikah kan hram a thuk lai, kan vulei a cin lai, a hnawng lai, thlacamnak le Pathian bia in. Cun ni a linh tikah an uai ṭhan tawn. Nu le va le chungkhar zongah kan fale tlawmte chim an ngaih lo ah dawh kan thinhan colh lengmang cu. Na fa chimh ngaih lomi kha kan chimh hna, nangmah ruangah a si. A no lio te cawnpiak zia na thiam lo. Ai lo tukmi behci na vorh cah pei na fa chimh ngaih lo ko cu. Khati lila kha si peng le te. Cucaah cun ka piangthar cang, sual zong poi lo, a poi tuk. Ha piangtharmi cu Pathian fa kan si. Nan fale cio nan cawnpiak hna zong ah maw kan vuak lai ah kan bengh lai ti le khi te aw. Unau an i vuak cuahmah lio ko zongah mino cu remote control ni cuh le an i ṭahter ko cu. Zeitindah a nu le pa nih na chimh hna lai? E nute ka dawt, ziah na nau na ṭahter? Nang cu Pathian fadawt pei na si cu. Kha kha bantuk ṭahter le i sik vuak cu Bawipa nih a duh lo kha aw. Na naute kha ngaihthiam van hal. Buhci belhci tu cu na nau na ṭahter misual nu kan vuala maw te ai rel. belhci nan ka hin buhci belhci hi kha chuak thluahmah ko hi kan van fianter la. Tu cu vulei kong kan van chim. Hling lakah a tlami thlaici cu a ti hi a keu ko, theitlai ai timh mi a tlai lai te hling nih a ngerh i thei a tlai kho lomi an si. Aw, belhci hmanh kha ṭih a nung tuk le sual tuk a si va si kaw, atu i hling chinchin cu mi a chun la le damiah ṭaih hna khi ma si hnga, nutleih hrem hna sual khi ma si hnga aw tiah ruah sual a fawite. Hling hi nan innchungkhar kip ah a um dih. Kan van chim hmanh lai. Hling pakhatnak cu teo lungretheih vansannak hi a si. Luka cun khuasak tintuknak kongah lungretheih hi a si a ti. Khuasak a hau, tintuk a hau, rianṭuan hau, bil pek a hau. A zeizawn cu hme hling si ne. Lungretheih i crusade tuah zong i rian ka ṭuan hau. Kan thinlung ah dawh khing rit ah kan i chiah cu. Chungkhar thlacam pumh kan tuah la, ka tha ba tuk la kei cu ka huam lo, ka it cang la. Khatete kha hling hme te si le a ngan tikah cun nangmah an chuntu na ṭahnak na mitthli tlaknak si te lai e tinak a si. Hling pahnihnak cu teo rumnak a si. Kha hiti ti tikah hi kai Bible caang te khin Timote kuat khat ngan paruk a hme pahra ah ka zul u. Tang ka duh tuk hi sualnak hrampi a si. Kan hal hna la, tangka hi sualnak hrampi si maw? Tangka hi sualnak hrampi a si maw? Si lo. Zeidah sualnak hrampi kha si? Duh tuk. Overtime sil aw lah kha hna dabalai chap le crusade tu cu ka ngaih lengmang ko le. Crusade kan ngaih tawnmi hi te kan kenmi bia tete hi a Bible ai lo na kan chim ning siṭal te le khi ai lo lo dah aw. A cheu nih piaknak nun kong an chim khawh la. Cheu nih khi thlacam damnak kong zong an tuah khawh la. Cheu nih pennak nun zong an chim khawh la. Cheu nih chungkhar vanram zong an chim ve la. Khamhnak kong ciocio zongah nizan ah kan chim tikah hi pahnih hrawng nih zia Pathian thindam hmasa kong kha ka theih bal bak lomi hei si cu nan ka ti ko kha. Bible bak um ko mi kha kan rak lanhtak sual lengmang cu. Cucaah hi tangka tinak i Pathian bianak i tangka ti lengmang cu tangka a rum tukmi an i daw hlei lo, an hna ngam hlei lo. Hi ro hna nih cuh salam le an fale an rak i rawk kho. Pathumnak pleasure a ti hi vawleicung nuamhnak hna hi an si. Phone kan zohmi, movie kan zohmi, TV, bawlung chuih, e nuamhnak barbecue hna kan tuah, barbecue ṭha ko, caan ah tuah ko u. Amah belte Pathian bia um lio ah barbecue tuah rak i sawmtu cu ai tlak bak lo. Kha hling phun thum mu. Hmm. Kha fale kha pali van ka bawm u. One, two, three, four kha come up. Kha hling kan piah lo. Hi chiar hai la kho ma? E pakhat te kan man ka piah tua. Khi ka lei khi hoih ter ko kan sia. Hmm, ṭha tuk ai. Ha, ka fale lakah hodah a cak cem? Who's the strongest? Kha kan ṭhun. Ca dawh ngai tak e tu hi. Kha hling pathum a um. Kan ka ṭial ko khi khi. Hling pakhatnak zeidah a si? Mirang ca bracket te zong ka ṭhial ko khi. Hmu kho lo ma? Oh, vansannak maw, lungretheih vansannak. Hling pahnihnak zeidah si? Tangka lawng si lo. Tangka cu neih hau cu, kawl hau cu. Tangka na ti ahcun hling si deuh rih lo. Tangka zei? Duh tuk man ti. Tangka duh tuk. Hmm. Hling pathumnak zeidah si? Nuamhnak, pleasure maw, caan hi free time kan hman lengmang mi khi a si tawn. Khi pathum nih khin theitlai kho lo in a tuah tawn ee. Kha ka fale nan pali lakah Korea movie nan zoh bal ma? Zoh. A ṭha maw? Na ṭap tawn maw? No. Nang teh? Korea zatlan ah nan ṭap bak lo ma? Kha lih nan chim lo te. Eh, ṭha kai lawm. Korea zatlan ka rak zoh le ka mitthli rak tla bal timi paoh kut thlir hnik nan mah tu nih. Eh, kha lih chim lomi nan si kha kha mu. Kai lawm. Korea zatlan nan zoh i nan ṭah ve mi khi min tami na zaangfak tuk min ta na zaangfak tuk mi khi director nih cuticun nai umter la ti le sifak ngang hna ai umter silole i duh i co dedeng hna a van ṭhenter thulh hna zei ruangah a kedami laksawng hmu hna seh ti duh cu he an i ṭahter mi khi ṭah tak si lo nanmah a ṭap mi tu kha ṭap tak mi nan si le hling nan si cu ai hling nih kan mitthli tlak tak kha kan ra a kut hi tlai nang cu ṭhu ko sit down fek ten tlai kha van tlai ve ka han hi ka han nang ṭhu kha hi ka fanu hi theitlai dingah dir nai zuam lai i maw na dir lai i na kut na thlir i hallelujah na ti khawh ahcun theitlai a si la maw nan nih pathum nih hling tho kho lo dingin nan phul dawng la thei ma nan cak ma ṭha ten tlai fek ten tlai kha fek deuh in Kha thawh na zuam la mu. Kha ka fanu thlarau theitlai dingah kha van tho la thlarau theitlai tuah. Van ṭang deuh, van i zuam deuh. One, two, three. Hello. Kha. Ziah ziah na dir khawh lo. Oh, an tlaitu kha zeidah an si kha? Oh, kha pathum kha zeidah a si? Hling. Hi Bible nih hling a ti le maw? Atu kan piahmi hna hi hling a ngan tik i ahcun na cawl kho ti la lo. Thih hmanh na duh deuh cang la. Chungkhar zong nai nuam ti la lo. Khakha a ngan hnu kha ka piah hmasa maw? Cucaah khi hling pathum Bawipa na ti ko mi hi e khuasak tintuknak ah lungretheih a herh ṭung lo. Kan lungretheihnak nih zeidah a chuahpi hlei? Bawipa nih ti le rawl cu kan pek ko ṭung hi. Kan tangka lahkhah tlawm deuh le hi kan cawkmi tlawm deuh la le kan nung kho ṭhiam hoi ko hi teh. A ngah tuk ko mi kha dahawh. A lettalam in kan um le kha atu cu din ten tlai cang u hling hme te hling piak cang hling hme te kut khat in tlai ka te hi look like this din ten tlai u mu hling a hmet lio te khan thlarau in Pathian bia hmang ka fanu nih hling hme te nih ngerh a ka timh cang ee ti kha a theih cu thlarau lei khin a van i ṭhang i cu tikah cun theitlainak dingah kha cathiang ka zul u Roma ngan pariat a hme 13 nan minung sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Nan minung sining kha hling kha thlarau in na thah tikah nunnak na hmu lai. A va ṭha ve. Kha atu cu hling hme tete an si maw? Hi cucaah na thah hna lai. Thah cu zei na til hna lam tlu viar in cu lo cun an in zuan hnawh ṭhan la cu an tluk dih hnu lawngah hallelujah na au la maw? Kha hling thah ning a cawng cang la hi. Kha van that hmasa ne kha te thlarau thei tlai cang. Oh. Thang deuh in thang deuh in kut beng u si. Hallelujah. Hling thah hme kan sian lo cu. Hling a si zong a ruh awk kan rak thei lo le a kan ngerh hnu pi ahcun luat a har tuk. Cucaah hi kha kan chimmi bia kan van fun khawh dengmang. Tlami thlaici cu let 30 let 60 let zakhat e na thinlung lila kha ṭha tein kha hi Pathian bia ka ngaihmi hi lungtak tein ka ngaih la timi lungput he na rat i hi Bible he note bu he na thinlung innka na on tikah khika thlaici khi zei a hme te a ci te Pathian biatak te si ko. Jesuh thisen kong te hna kha si ko cu. Vailamtah kong te hna kha a hme te sinain thei a van tlai tikah cun kha zumhnak in kan cohlan. Cun Pathian fa kan si, kan hrin ṭhan. Pathian fa simi nih nawl ngaih nun kan nei, nu le pa nu zong kan upat hna. Hi Khrihfabu zongah kan van i hmang thluahmah. Hi ṭhitumh kong zongah a thiang ṭhitumhnak hna kan tuah kho. Mirum cathiam, sifak bawmtu, missionary tampi thlahtu tiangah thei let zakhat tiang an tlai ee. Khrihfabu nan i ralrin ding ah ka duhmi thawhlawm thlacam ah khan an palh sual tawn. Kan thawhlawm tlawmte hi let 30 let 60 let zakhan karhter ko kan timi khi a hmaan lo. Thawhlawm hi Pathian nih a karhter lo. Thawhlawm karhter na duh ahcun nangmah nih khan tam deuh in tho. Fang nga na thawhmi khin dawr ah ṭhezara nih thil a va caw le fang nga man lawng bak a cawk khawh. Khoika zawn hmanh a karh hlei lo. Sia hi ka karhmi hi zei Pathian biatak a karh cu. Thlaici ṭha a karh cu. Oh, na fanu na fapa sin i hi Pathian biatak te i thluachuahnak bia na pekmi kha a karh a karh le hnangam nun nun duh nung a nei. He theitlai tam tuk a tlai ee. Ha khi cu ka lantak tuah lai. Kha khoi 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 ka fanu kan hal la. Kut kha chia. Na mit kuai la. Zei ruangah dah nu hi hmur nan neih lo pa lawng kan nei. Pathian nih kan ser hrim ah kan um lo ding kan ser cu. Pathian sernak hrim ah hmul nei lo ding na kan ser ti. Ha fanu nang te ruang thla hmur hmul nan neih lo. Evi a thei he hi. Hmur hmul a ko chi. Kha ima kan chim hna la mu. Hi research tuahtu bu an ummi language log research timi chung i ka lakmi si le nu le pa hi kan holh ning hi pa nakin nu hi nan holh a tam deuh. I nikhat ah wat thong 20 tluk nu hi an holh tiah a ṭial le te kha an holhmi ka van rel tuah la maw? Nan pa sin na chimmi nai theih huaha lo na chimmi nangmah bantuk pa sal san tlai lo kan vat hi kai chir tuk. Pahlei nga na holh manh. Tikhan nai lawmh zongah na holh, phone na chawn na holh, na zai na holh lengmang le an rel lengmang tikah nikhat ah wat thong 20 tluk hi nu nih an holh ee. Khinak tlawm zong nan um la, khinak tam zong nan um lai nan maw? Za u, nikhat ah wat thong 20, kum khat ah ka van karh i million pasarih nan holh cang. Ha, ka farnu hi nang kum zeizah? 70 cu million 500 tluk na holh cang. Ha, fanu nang teh kum zeizah? 40 million 280. Sama yang yang teh kum zeizat na si? 31 million 210. Ka chim la mu. Nu cu nan um sawh kho lo, nan hmur a cawl peng, nan holh tam tuk caah hmul a keu manh lo. Pa hi cu kan thinhun zongah holh lo pi khin kan tuar, kan i lawmh zongah khin kan um sawsawh tikah hi kan sel hai din le hmul a keu ti khi si ngaih nuam an chim sawsawh mi maw Bible bia le sign lei bia si lo ngaih nuam ah khate ka van telh ta. Kha zoh law kei zong kum 60 le kum ruk million 500 kurup ah ka, ka, ka tla ve. Ngai u ngai u. Na holhmi vialte thlaici na rak vorhmi a si le Jesuh min a bau e. Thinhunnak lawngte, beidong bia lawngte kan rak vorh cu. Thiang Thlarau min a bau. Ka ngaithiam timi a tlawm tuk, kan dawt tuk ti zong nuva karlak ah um lo. Na ka neng tuk ti cu chuak lengmang. Hi vialte ka ruah ka ngaih a chia tuk le a ṭah bak in ka ṭah. Oh, chungkhar an i nuamh lomi hi an thlaici vorhmi cu hme ca keu fam cu. Nu le pa nanmah ruangah a si. Hi nanmah nih thlaici ṭha te vorh lengmang u law zohchun awk tlak in nuva i daw u law zeitluk in dah nan fale zong an nun ai dawh hnga. Annih cu thil an thei kho tuk, an thiam a rang tuk, an cawn a rang tuk ko lio ah kan hmurka, kan hmurka, kan hmurka. Milian, milian, Jesuh min a bau ee. Kan dawt tuk timi um lo ee, sorry ti hmanh kan huam lo le nu le va kan i imh caan zongah ke khuachia caan ṭha kan pek lengmang mi hi si. Hlaphuahtu thlarau mi pa nih hla 416 a phuahmi te khi ka zoh le khua dei dengmang cang Pathian thlaici vorh ah tho u nitlak tiang an ci ṭha kha vorh len ko u thawhka tein thlaici ṭha Oh, nute ka dawt, pate ka dawt. Ha. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Bawipa, hi ka nupi ca ka vapa ca na kan dawt tuk le kai lawm tuk hi thlacam nun in thlaici vorh i zeitiang nitlak tiang in motor chung zong rawl ei pah zong rianṭuan pah zongah thlaici ṭha vorh u ti hi hlaphuahtu nih a kan fial. Thlaici vorh kong a fian ca hi a phuah sila ti tiang zong ka zumh. Korin kuat hnih teo a ngan kua a hme paruk thlaici tlawmte a vorhmi nih Thlai tlawmte an zun tawn. Thlaici tampi a vorhmi nih theitlai tampi an zun tawn. Ka van chap lai. Thlaici a vorh lomi nih zun ding an ngei lo. Hi bia hi dawh ka van fiang ciammam le thlarau nih a van ka pek tikah cun aw ee um sawh khawh ka si ṭung lo thlaici tampi vorh pei ka hau he. Ka dawt nangmah bantuk nupi ṭha Bawipa na ka pek kai lawm tuk ee. Thlaici vorh rak si cu. Oh, tlawmte van i el hngial ding a um caan ah ka palh zong palh lo zongah ka dawt ka ngaithiam upa deuh ka si na lung kan fahter sual hoi ti. He kha ka chim la fanu le pahnih an no lio ah nungak nungak si hlan deuh maw an i ṭahter tawn ko an i ti hram le cu tikah kei zeitin thla ka tuah ka si hna lo kan vuak la ka ti bal lo zeitindah ka ti ee ka dawt tukmi ka fanu le pahnih unau si dingah Bawipa an pekmi hna nan si atu ah thil hi nan i elhngelnak ah nan i ṭahter ti keimah santlaih lo ruangah a si. A cawnpiak zia kan thiam hna lo caah ka dawt le hna rak ka ngaithiam u. Khup kai bil le ka lucung kut nan chuan i thluachuah ning ka pek lo cun ka thluachuah pit la hi ai sain lo pi nih ngaihthiam ka hal hna. A dih tikah anmah nin dir van mitthli in hnawt in hnawt le ziah ka phan angmah palh si ṭung lo. Kanmah unau pei kan i el ko cu. Kanmah tu kan ngaithiam ve. Ka u na nau kha van ngaithiam kha khuachia nih caan ṭha hmu hlah seh. Ka nau ka ngaithiam kan dawt tuk. Na u ka ngaihthiam hal ve. Ka u na bia kan mi vialte ka ngaithiam. Jesuh min in ngaihthiam kan hal. I kup u. An i kup lan kiang te ka muaiter tawn hna le tikhin thin damnak hi ka tuah pi lengmang hna. Zeicahtiah a biapi tuk a biapi tuk. Khakha kan ihter i kan thah i silole nu nih na chap i kan vua chin la maw zei ah thlan ai rel. A khingrit vialte kha dawh na ngerh chin cu. Kha ka leh khin practical lei kap in ka van zoh tuah lai. Buh civorh le belh civorh ka khin hmanthlak ka tar i e a nu le pa nih si le ni sik thawng a theih le a fanu te a thinlung rak kek kuai e. A vei a tam tikah cun nun huam lo tiangin beidongh nun a nu le pa nih an chap. Zei ruangah belhci pei an vorh cu zei thla poi kan timi hi a poi tuk dakaw. Kan fale hi mah room te an i awk thah hlan ah hin aw e nu le pa kan lungfim seh. Hi zahan zan i thla kan camnak zongah ka fale tampi ka han nan um le aho nan si ka thei lo. Mah le mah thah duhnak thinlung rak neimi hna nan um cu. A zei ruang si cu kan thei lo nain ti nu le pa nih dawt lo ruang zong a si kho, na darling kong zong ah a si kho, na hawinu he nan i rem lo ruang zong si kho. Zei ruangah belhci na vorh lengmang caah mah le mah i thah duhnak zun na timh cang kha. Kha ti ding kha si lai lo. Buhci vorhmi hna cu ka dawt le hna nan i manh cang ma thla kan cam hna lai. E an ra le kut sih bu tein an i kup le thla an cam. Chungkhar thlacamnak tu zan ah kan nei te hna lai. Inn i kan len tawn i thlacamnak kan tuah tawn ah hin kan nupa te hin kan hmuh kan theihmi cu thlacam bal lo deuh chungkhar paoh ah an fale khi sawm an i harh tuk. An sawm hna zong ingpuan bu khin an ra le ṭhu duh lo dir duh lo hi a thil tuahmi mak hlei lo. Thlacam lai hna dawh phone dek cuahmah mi zong kan hmuh hna cu kum 12 kum 13 simi thlacam tawn mi buhci vorh lengmang mi cu a nu nih kha thla kan cam hna lai e an thil an chiah dih le an khup te an bil le ready te nan um ko. Cucu cu fa nih cun zei ruang thla thiam? A nu ruangah thiam. A pa cawnpiak ruangah a thiam. An hmaika khupbil i cam ve lo ah hi ka tu le tete a vak lengmang mi nih zeitik ah hme thlacam cu theih ve bal la. Cawnpiaktu dingah nu le pa kha kan thlaici vorhmi zun lengmang ding kan si timi te kha ka van chim duh ko rih. Fanu nih cu chimh ngaih lo cu a phung si mino cu mu mian neng thil an hrawk kheng an khuai problem ai khat ko bu baka a nu a pemh lo tuk mi nih cun belh ci vorh khai ziak tuk le He a sik a volh a pamh biachia chia na ti. A nun ai thleng rua la ti a ruah le thlen nemmam cu a sual chin lengmang. Kan thlaici vorhmi te hi ralring usih. Na hmurka i ralring. Rawl kan ul bantukin hmurchia zong hi ul tuah u. Ul a hau. Na thinhun cang ahcun vawlei cungah thinhun phung. Na thinhun ahcun holh ti hlah. Va lawi. Nuva na thinhun tuk ahcun khaan dang ah va kal. Khupvai bil law Pathian tu va chem. Cu lo ahcun nuva karlak i thinhun le thinhun um ahcun ṭihnung chin lengmang. A donghnak ahcun namte i chunh nuva karlak ah um kho ai chunmi ai thatmi kan tong cang hna. Cucaah ka thinhang hi ka chim sual cang la na ti ahcun holh ti lo te khin va kian ziar law cucu Bawipa duh deuhmi si ti ka chim duh. Kan chungkhar thla kan i campiak tawnmi te hmanthlak Sailo Bible siang ka kai la tiah a lucung kutchuan in chungkhar dihlak nih thluachuah hi kan pe le Bawipa hi Cathiang Bible cawng dingah ka lai tim cang hi nangmah nih a herhmi vialte va damh va khanpi ko tiah thluachuah kan pek. I amen kan van ti ah khin milai tlangval pi buai ngah cang mipi sinak hin mitthli hna tla le mitthli hna i hnawt dupmap ka hmuh cu zei mitthli lunglawmhnak mitthli thinhunnak mitthli si lo cu mitthli ciocio ah hin van le vawlei mitthli ai dangmi um cu hi kan fanu hniang te zong si hitihin thluachuah kan pe tawn mirang nu te an inn pawng ummi hong leng tawn mi te um le si kan tuah mi hmuh lengmang le a ra ve le hong tuah ve ko a mak tuk khi ka tupa kum hnih hrawng simi zong nih thluachuah te pe le bawipa hi nunu cross hi thluachuah pe ko damnak pe ko cathiamnak pe ko ti ve le Hihi Siamah Rosie Babawi thla kan campiak i thluachuah kan i pek tawn ning a si. Kanmah nupa lila zong hi dawtnak le thlarau le ningzah ding a si lo. Kan ning a zak lo. Kan i kup ko, thluachuah kan i pe ko. Kan i dawt ciami kha kan ṭhanter chin lengmang. Ka dawt cang ko le a za tiah kan donghter bal lo. Kan nun chung caan a tawi tukmi te hi tihin kan ṭhanter cuahmah ko timi te hi ka van chim ta duh rihmi si. Kha kan chim le nan thei ko nain practical ah buai khawh a si rih. Cucaah cun practically kan tuah dingmi te tawite ka van langhter ta tuah lai i ka fanu le lakah ngakchia dah si. Ngakchia cem amah si te Laiholh na thei ma? Laiholh a thiam dih ma? Nangmah le nangmah hau thleuh ngakchia deuh. Eh, khara seh. Sport zei na tuah? Sport nai play mi um ma? Game. Ti na taksa na taksa he ṭhawn dawh tuk na si le. Hmm, kha. Siahcun hi ka fanu hi Chungkhar kip ah paoh fanu kan nei dih cio. Cu kan neih dih cio mi cungah caan caan ah kan rian kan el caan zong a um. Caan caan ah chim an ngaih caan zong a um. Kha kha vialte a simi lakah khan si nu le pa lei kap ah zeitindah kan tuah lai timi te kan cawng lai mu. Zu sila le na van ding maw kha zu van ding kha van ri van kal kha kan nu van te tangka ka pe zu kai za lo hi ka pa tangka ka herh hi Amah lei ka pah kha kha si. A nu a pemh ve lomi belhci lawng te vorhmi nu nih cun aw na full name zeidah si? Zing ni hlei ṭial. A pemh ve lomi a nu nih zeitindah ti? Ni hlei ṭial fasual chim ngai lo. 911 ko palik nih tlai seh. Hi bantuk fa kan hrin hi kai chir phunphun khin ṭhalo a vorh le a tuah. Amah hin Bible a um cu Korin kuat hnih a ngan pahra a hme pali ah ka zul ta u kannih nih kan hmanmi hriamnam cu hi vawlei hriamnam hen si lo ralhruang fekfek a hrawk khotu Pathian hriamnam tu kha an si. An thinlung kha sal ah kan tlaih i Pathian ngai dingah kan cawnpiak hna. A nu a pemh ve lo caah he a zai a vuak a vei le cu tikah amah nih zeidah tuah ve la a vuak ve ko lai. Hriamnam zong a lak lai. Kha a pemh ve lomi belh civorh kan ti. Tu buh civorh pemhmi a nu nih kha zu van ri re the same way van ri van holh nu ka pa I hate you zeicahdah nan ka hrin Kha a piahtana ai khat. Thlarau lei pemhmi belhci vorh a thiammi nih a nu nih zoh le he ka dawt tukmi ka fanu hi keimah ruangah zu a ding ee. Amah cah thla ka campiak lo. Bawipa ka ngaithiam. Hrin sawh in ka hrin le cawnpiak lo in ka ṭhanter caah hi si. A nu tu nih he tiah khup bil in rawl ulhnak in a fanu cah thla a campiak ee. Kha cu lio zongah cun a nu nih zei ti lai? E nute ka dawt kan dawt tukmi ka fanu na si. Hi zudin hi cu mu nang cu Pathian fadawt na si caah e Satan duhnak cu tuah ti hlah mu. Kan dawt tuk kan dawt tuk Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. The same problem ah chim ning ai dang, hmuh ning ai dang. Cun dawh kei tu i zuding sei ka hmuh hna khin ka thin hung lo ka zaang an fak tuk. Ka dawt tuk hna. Hitin ka chanh hna la aw thlaici biatak an theih ve lo caah si ko ti ka ka lung ah a piang tuk caw. Tu cu Khoi note bu te pakhat um ma na note bu te van kan hlan ta hi donghnak ah ka van piah ta la mu kha zudin kong kha cu si zu hi cun ding lem lo la kha kha si fapa le ca ka van ti mi si tu cu camipuai sunghnak kong kan piah la mu kha nute zeidah nai put mi si ka result si te test na tuah mi report card Ka report card si na sung ma na awng ka sung e khoi ziah dah na sung hoi ai ai e na hngakchia tuk ai hi ni hlei sung mun si kha na min ni hlei tial anu Ni hlei ṭial nangmah bantuk cathiam lo na thluak ah ek ma um ziah camipuai na sung zei ruaram lo kha biaṭhalo a sik a sik le a thluak ṭha lomi kha a hrawh chin lengmang ee. Tunai Bible kan relmi hna khan ralhruang fekfek timi kha stronghold tiah Mirang holh nih ṭial. A lungre thei tuk ve cu a ngerh nguaitu a nei cu khing rit a nei. Cucu a nu nih na van ciammam le na hmur ka chian na van ti le ai chap chen lengmang le nun huam lo tiang in kan tuah tawn hna. Khakha belhci Buhci kan vorh la kha same problem. Ha a nu nih siang rak lawi i e nu tu man a phak zei mi si report card na sung man a ong ka sung piahtanai khat peng maw nan hi ka lei kha do ai dang cu hi buhci le belhci titsami le thlarau mi nun ṭhan kan herhnak kha piah duhmi hna si e na sung maw khoi ka zoh tuah lai e English ah na sung e mathematics zong ah na sung oh kha a poi bak lo na sung zongah tucun na phak ka si mirang holh na thiam rih lo caah na mawh lo thla hi zemangan pakhat a hme panga chungah fimnak a bau men um ahcun thla campiak hna u law Bawipa nih fimnak siang ngai a pek hna lai a ti kha na khup bil thla kan campiak lai Ne na report kha te put cam taktak ding. Bawipa ka dawt tukmi ka fanu ai dawh tuk a fim tukmi cami puai a sung America in kan phaknak tawi rih mirang holh hna a tlaih khawh rih lo caah sung sihmanhsehlaw Zem cakuat chungah fimnak a baumi cah thla cam u law Bawipa nih fimnak a pek hna lai a ti ko caah Bawipa ka fanu cah fimnak cathiamnak van pe ko. Amen. Kha tho. Kha nute ka dawt nangmah bantuk fanu muidawh a fimmi cathiam dingmi kan neih caah na nu kai lawm tuk kan dawt tuk Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh nunu van ka ti ve kan dawt tuk ve nangmah bantuk hringtu nu ṭha Bawipa nih a ka pek caah Bawipa min ka thangṭhat kan dawt tuk Bawipa nih thluachuahnak in pe ve ko seh hakmi hakmi dir rih Stronghold lungretheihnak a neihmi a poih ee. Tikhan dawh pakhat hnu pakhat phoih piak a hauh cu. Chimh ngai lo nu e misual le miṭhalo e. Na vorhmi a keu hrimhrim la. A fim cemmi na si ti lo fim chin lengmang la. Kha kut beng piak usih kai lawm. Kha ṭha tuk e. Kha zeipaoh si ah si hla kan sa ta hna lai i tu khi ka caan hi 12 tling deng te. Kha kan zapi dir sih. Music tumtu cun si ka dawt kha maih van i tlaih la. Khin hla ka chiahmi um ma ka van kawl tuah la maw? Tu nan ready ma? Kal rang kho lo la ka van hngak pah. A hram ah khan van ka kir piak tuah. Rang deuh la. Hla ka chiahmi um. Tha lai ma? Ka bawm lo timi hla te si cawn pah vei pah in se kan san hna lai maw? Kha kan van sak lai te hla zong hi zoh ta hmanh u rak i chim ko hna seh. Caang hnihnak te khin kanmah kong ka chim lo ding bia ṭhalo ka chim lengmang sual caah mi thinlung ka fahter ka fale lung ka fahter ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo caah thlarau lei tlik zuamnak ah ka sung taksa duhnak le thlarau duhnak ka chungah ral an i pai vailam cung thihnak nawn thawhṭhan nawn ka nunpi khawh lo caah he chunglei ral a sungmi ka si. Cucaah Thiang Thlarau ka bawm, ka bawm law ka kal tak hin hlah ti thlacamnak le i surrendernak hla a si caah lungtak tein kan sa lai i kan hnek rih ko hna chorus paoh cu thlacamnak si caah kut kan thlir ko rih hna lai maw? Bawipa na fa hi mi chambau ka si. Thlarau ro na ka pekmi muinak vawlei ah ka ceuter kho lo. Cuca mitthli he ka ṭap tawn e. Kan kut kan thlir lai. Ka bawm law ka kal tak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minung na phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i mi thinlung ka fahter e. Ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo tawn i tlik zuamnak hmun ah ka sung tawn e. Ka bawm law ka kal tak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minung na phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang tawn. Cross thinak hriam ṭha man ka thiam tawn lo. Cucaah chunglei ral ka sung tawn e. Ka bawm law ka kal tak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minung na phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Bawipa na fa hi ka thinlung dihlak, ka ruahnak ka check dih man. Na tette si awk ka tlak hrim lo e. Na ram chiatchuahter tu ka si e. Ka bawm law, ka bawm law ka kal tak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minung na phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i Ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i mi thinlung ka fahter e. Ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo tawn i tlik zuam. damnak hmun ah ka sung tawn e. Ka bawm law ka kaltak hlah ka sining hlawn le ka tuanbia nih minung na phen tawn cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Taksa ram thil le taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang tawn. Cross thinak hriam ṭha man ka thiam tawn lo. Cuca chunglei ral ka sung tawn e. Ka bawm law ka bawm law ka kaltak in hlah ka sining hlawn le ka tuanbia nih minung a phet tawn cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Ka bawm law ka bawm law ka kaltak hin hlah ka sining hlawn le ka tuanbia nih minung na phen tawn cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Amen. Kha chan tawite kan nei van thu tau selaw. Kha thlaici tam tuk kan rak tuh kan rak vorh cangmi an keu hrimhrim ee. Na dam lonak kong zong khi cancer ka nei le sichu ka nei le na chim lengmang ahcun an ṭhial tak siang la lo. Cucaah Jesuh na neihmi tu hi chim tam. Thiang Thlarau na comi tu chim tam. Bawipa nih kha zawtnak kha cu damter ai olh tuk. Chim lo ding kan chim i chim ding tu kan chim lo. A poi tuk, a poi tuk. Cucaah nu le va karlak zongah bia kan i ruah tawnmi le kan chimmi vialte hi kanmah sinah kir lengmang. Kha van ka zul u. Phungthluk bia ngan 18 a hme 20 le 21 mi nih a kaa chung chuak bia cu amah cawmnak ah a hman lai. Lei nih hin thah khawhnak ṭhawnnak a ngei i nunter khawhnak ṭhawnnak zong a ngei. Cucaah na biachim na holh rel ah i ralring. Kanmah lengmang nih kan zun ee. Cu chan kan dam lo hmanh zongah khin Jesuh tuknak vual ah ka liang na dam cang kha damnak order khi kan pek lengmang la. Bible bia ning te hi nan holhnak ah chim tam u. Jesuh thisen nih he laka thlatu ding Pathian thin damter i hi keimah le ka hel tlaknak sual zong a ṭawl dih. Vailam cungah Jesuh a thihmi cu ka sual leiba a ka champiaknak ca a si. Bawipa kai lawm tuk, na min thang ṭha ko seh, ti lengmang law khi ah khin na chimmi bia theitlai kha na taksa vialte zong nih aw cum a si an ti le an rak cohlan ve cu. Khi tikah khin damnak na nei thluahmah te lai. Kha hoi chan tawi te tang mi ah hin kha niku nu le pa van dir hne ko. Maih van i tlaih veveu. Bia kan i ruah tawnmi te hi cami puai kan tuah hnik la maw? Rian ka fial hna lai i bia na ruah lai na ruah dingmi cu Niku pa nih hin Syrian kal ding a si cang i an nu kha coffee van ka tuah piak tiah na fial la maw? Kha van ko. Nikunu rian kal ding si caah coffee na van ka tuah piak thiam lai se. A tuah piak thiam tuk kan tuah piak lai. Kan pan lang mi si ko fawi te ko. Nan a fawi lo, nan palh thluahmah ko. Ha van ko rih. Nikunu. Hawi a ti hlan ah dawh na peh thluahmah kha maw? Hngilh kar zong thil dang a tuah lio si kho cu. Ha van ko rih. Nikunu. Hawi zeidah herhmi um? A hro bak in na hro cu. Ah, kha zong kha na thlen hau cu. Tan suai nupi pei na lawh cu. Kei ta ka hro maw? Kha atu ca ṭha bik in niku nu kha cu midang zong nih niku nu kan ti cah khan ka dawt ti na kawh cang lai maw? Kha ka dawt van te. Ka dawt. Ka dawt zeidah na herh? Rian ah ka kal rian kal nai cang caah coffee van ka tuah piak thiam hnga maw? Ah, kan tuah piak kho, kan tuah piak kho, kan tuah piak Kha dai rih u. Coffee rian kal ding ka si coffee na ka tuah piak kho hnga maw? Na ti ma? Tuah piak kho Coffee hnga si ti. Kho hnga si, kho hnga maw ti nak te ko. A ṭha ko nain kha kha hmak zakhat na hmu lo. Na sung deng. Rian na fial caah amah zong ai manh ve lo i te. Ka dawt zaangfahnak tein coffee na ka serpiak kho ta hnga maw? Tiah zaangfahnak kha na telh la maw? Kha van ko rih. Nem tein si la maw a thluai? Ka dawt. Hello. Hello. Phone chon am rel hoi. Ai nu bu meeting ah a rel ko. Phone chon lengmang ah kha a dawt cemmi nih khawh cu. Ka dawt van in ti tikah khan ka dawt zeidah na herh nem ten na ti la maw? Kha van ko. Kha ready van ko. Ka dawt. Zeidah ka dawt? Rian kal cut cang caah zaangfah tein coffee na van ka tuah piak thiam hnga maw? Kan tuah piak kho, kan tuah piak kho, kan tuah piak lai. Kha kut beng usih. Kha na kawh ve la le diaper thlen bawmh na hal ve la maw? No nau diaper thlen bantuk na hei fial ve tuah. Ha one two three. Ka dawt kei man lo deuh la zaangfah tein nau. Eh holh thluahmah hoi hi. Thluahmah hlah. A thinhang men ril la cu. Kha onem ten. Ka dawt. Hoi ka dawt zeidah? Zaangfah tein ka van i buai deuh la diaper nau na ka thlen piak kho ta hnga maw? Aw aw ka thlen lai ka thlen lai khoi ka diaper na chia. Khoi ka diaper ka lak lai. Oh, si diaper umnak thei lo hi maw? Kha kha diaper umnak hmanh maw na theih lo van ti hne. Diaper umnak hmanh na theih lo. Oh, ka theih lo. Ah, zeihmanh na si lo tiah. Oh, kha siknak ah kal deng colh cang cu maw? Santlai lo pa zei rua ram lo. Kha si ve ko ta di ha cang. No, kha kha biapi tuk. Kha rian an i fial cang i atu cu si ti an van thlen cang la maw? Si na kawh lai, hawi an pek lai, nangmah bantuk nupi ṭha, muidawh, mifim, piangthar kha cu na duh paoh chim ko, thangṭhat ko, a felnak vialte chim maw? Bawipa nih a ka pek caah Bawipa cungah kai lawm, nangmah cung zongah kai tuk ee na ti lai i maw? Cu hnuah kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Van chim. Van ko hmasa. Ka dawt. Zeidah ka dawt? Ah, nangmah bantuk nupi ṭha, nupi fim, nupi fel Bawipa nih a ka pek hi cu ka van ṭha tuk kai lawm tuk Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen. Kha van ti ve. Khanak ṭha deuh khan van chim. Ka dawt. Ka dawt. Hawi ti. Hawi lawng si lo. Hawi zeidah ka dawt? Man ko rih. Ka dawt. Hawi zeidah ka dawt? Bawipa nih a ka dawt tuk pasal ṭha te a ka pek. A fim takmi, chim a ngai tak. Thangṭhat ko, ṭha tuk cu. A nunnem takmi a ka pek caah Bawipa cungah kai lawm, na cung zongah kai lawm. Bawipa in thluachuahnak in pe seh. Kan dawt tuk na ti Kan lo. dawt tuk, I love you. Kha. Van i kupo. No, kha tonak tiang a ban in van hruai. A ban in hruai. Kut beng piak hnau kha an thiam tuk ha. Kha tingcang ma haute nupa dak kan van kawhter la cun kan donghter la haute nupa thlan a fial hna la. Cungbo te nupa an nih cu an thiam tuk la dah ka ti. Ai harh nawn mi kha fial hna la ka duh nain. Eh, haute. Eh, usui le ubiak kha hong chuak ko. Usui le ubiak. Hau a. Bawi bik nu le pa kha hong chuak neo. Eh, bawi bik pa cai ngaih tuk cang hi. Kha. Kha kut van bengh piak hna kha. Thiam lai lo cu a na cawn la cu khan thiam ko la. Kha An pa nih na van kawh lai i vei ah Syrian kal tuan ding na si caah rawl rawl van ka tuah piak ta tiah na fial fial kha si la maw? Ah van kawh na. Ka dawt. Na aw hrang tuk. Thluai aw nem deuh in. Ka dawt. Hawi lawng si lo, hawi zeidah ka dawt. Ka dawt zaangfah. Van ko hmasa rih. Nan Ka dawt. Zaangfah tein rianṭuan kal ding ka si cang caah rawl na van ka tuahpiak kho hnga maw? Kal ka duh ve cang cu. Kut na ngei ve lo maw hei te? Nangmah te na tuah ve ko. Bantuk nu hi rawl lo ka kal ko lai. Kan ṭhenter sual hna la tu. Kha sile khati i fial ti lo kan te van i thangṭhat ne u. Dawt nangmah pi daw ti kha van chim ve ne. Ka dawt. Ka dawt. Hawi zeidah ka dawt he. Namah bantuk nupi ṭha milungsau minun nem te ka rak sun ṭhi te ka van a ṭha tak tak Bawipa nih thluachuah in pe seh. Kan dawt tuk ti mei tel lo. Kha ko ve ko ne. Kan dawt tuk ti hi tlolh hlah u chim chih peng maw. Ri hawi ti lo. Van hngak kha ka dawt. Hawi zeidah? Kan dawt tuk. Amen. Khai ko pu. Dawh te khan pu. Oh, kha ban te khan hruai. Tha tuk e, tha tuk e. kha i hi kan tuahtermi hna hi capo nih chuak a lo nain si vei nih ka farnu Siamah Tantan Clifford Van Thang nupi nih khin tehte khanmi ka theih. Ka vapa hen kan i daw tuk ko a ti. Asinain dawtnak bia chim ding tluk in ka rak chim manh lo le a ti. Khuavik in a ka kaltak i a ruak lan khangh tikah a thlan kal ding zong um lo. A hmanthlak te kan i mileng khan ah ka tar i khup in a hmanthlak hi ngaihthiam ka hal. Dawt ding tluk in ka rak in daw manh lo ee. Uvan ka ngaithiam tiah ka ti te. Cucaah nu le va a nung rihmi hna sau caan nan hmang ve hlei ti la lo hi. Hi hmur le ka in biadawh hladawh in di i riamter u law pakhat le pakhat i tlaihchannak le zumhnak in caan van hmang u. Innchungkhar vanram rak ser u ti hi biatak te lungthin kekkuai na kan cahmi si. Cucaah hi kan titermi hna hi inn i hman taktak ding a hmang taktak mi paoh nih a ṭhathnemnak a theitlai kan zun. Kan nih nupa dawtnak kongah kan ning a zak bak lo. I dawt lo belte khi mi nih kan thei hna selaw dawt lo zong kan nei bal lo le ningzak tuk ding si cu. Atu ah zoh hmanh u lai mi nu le va mi hmai hna kut van i sih te hmanh kan ning a zak. Hmunkhat ṭhut hmanh kan ning a zak dedeng. Asinain zan i kan thin kan i hunh i kan i imhmi tu khi kan zei poi lo. Kan chim ngam hna cu. Zahan cu kan pa cungah ka thin hung tuk le a sinah ka it duh lo le ka fale inn ah sinah ka it le timi hna kan chim ngammi khi ningzak tak tak zum lotu zong nih an tuah lo dingmi zumtu Pathian fai timi nih kan tuah cu. Cucaah Pathian bia hmang hin thlalang in van i bih usih law kan hmai a hnawmmi ee ka tlolhmi tam tuk. Ziah ka chimmi bia vialte lakah hin keimah lila zong nih zun ding ka duh lomi pei ka chim hi ti kha i hmu cio usih law hi hnu a tlai hrimhrim dingmi theitlai kan zun khawh te ding kha kan duh tukmi si. Cucaah mihrut le mifim Jesuh chimmi ah a nunpi taktakmi hi mifim an si i theih lawng theih a nunpi taktak lomi cu mihrut ah an i cang ko ee tiah ti. Cucaah cun dawtnak kongah nan ningzak hlah u. Dawt lonak tu ahcun nan ningzak sehlaw dawt lonak timi hi nan chungkhar hrimhrim a um ti hlah seh ti kha ka van in cah duhmi hna si. Sile donghnak len hla kan sa lai i thlacamtu kha nan i thiahmi um te. Okay. Cun nazi pakhat kan i din lai. Chun hnu ah kan peh rih lai i chun hnu ah nu le va le chungkhar kong taktak deuh kha cawn kan i tim hnik la. Cun tuzan kha chungkhar tling tein si vei ah thlacam ṭinak zong kan nei hna lai kan ti cangmi kha si kha. Ka hlachiahmi lawng ma si. Kha siahcun kan zapi dir si law thangṭhat hallelujah timi te kan sa ta lai maw? Jesuh keimah khamhtu bawi amah tluk ṭha ho hmanh um lo. Cucaah min thiang ka thangṭhat lai. Thangṭhat hallelujah ti kan sak dih khan ti le rawl ca thla kan campiaktu nih thlacamnak na van peh te lai. Jesuh keimah khamtu Bawi, amah tluk ṭha hohmanh um lo. Cucaah a min thiang cu ka thangṭhat lai, vawlei caan dong hlan tiang. Hallelujah, thangṭhat hallelujah, hallelujah, Bawipa. ka Bawipa ka Pathian. Dawtnak ruangah a luangmi Dawtnak ruangah a luangmi thisen sung misual kei caah vailam ah nunnak ka pek chim cawk lo velngeihnak dawtnak tling. Hallelujah. Thangṭhat Hallelujah. Hallelujah. Bawi vialte Bawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Thangṭhat Hallelujah. Thangṭhat Hallelujah. Hallelujah. Bawi vialte Bawi bik cem. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh Khrih ka Bawipa ka Pathian. Thlacamnak si lai. Mic. Ka pa ka Pathian, ka pa na cungah hin kan i lawm tuk hringhran e. Ka Pathian nangmah umpinak le vel thawngin ka Pathian zan in zahan in he ni ka Pathian lungretheih thinphannak le seteren tonnak vialte nei kan tei piak dih ca ka pa na cungah kan i lawm min kan i thangthat. O ka Pathian, ka pa ka Pathian hin zongah ka Pathian tak kan thlarau ti le rawl ka pa nei kan pek i ka Pathian thlarau ti le rawl ka pa ka Pathian kan pumpak pakhat cio kan nunnak ah ka pa nang thlaw kan chuah piak law thiang thlarau ka pa nangmah na rian rian tuan law ka Pathian thang kho lo hling ne kan ngerh mi vialte hi Jesuh ka Pathian nangmah nih kan chah piak dih lo. Oh hallelujah, ka Pathian hin na bia hi pumpak pakhat cio nih kan nunnak ah ka pa zaangdam tein ka pa kan i nunpi khawh nak hnga ca ka pa nangmah bawmhnak kan herh ko, nangmah nih kan bawm ko te na sin zaangfah kan hal. O ka pa ka Pathian, calawng salo in ka pa atu kan taksa nih a herhmi ka pa ti le rawl kan hman cang lai. Hi ti le rawl zong hi ka pa nangmah nih a thiangmi thlaw kan chuah piak law ka pa ṭhawnnak le damnak ah ka pa nangmah nih kan canter ko te na kut te kan chan. Ka pa kan caan chun hnu a tang rihmi vialte an kut thiang chan Jesuh min pakhat lawmhnak thla ka cam ka Pathian. Amen.